Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanu nin ba menem a kutika na ya tanu mambitiala na su agama tanu agama Islam, mambitiala tanu u ngin ba su agama tanu, mailut atawa ka maluwag. Ya nin mana ngintu su agama tanu agama Islam na istrikto sa sobra a kaistrikto atawa ka sobra menem i kalemek nin. Na mambitiala tanu i niya ba. Agama tanu niya na istrikto sa nasasangan. Ya nin mana na aden kaistrikto nin, na aden menem kalemek nin. Ya nin mana na balance. Di madtalu i sobra i kailut nin, endu di menem madtalu sa sobra i kaluwag, sobra i kalemek nu lekitanu a agama. Ugaid na siya sekanin nakambetad sa kanu nasasangan. Endu su agama tanu agama Islam na binaluy nu Allahu Ta'ala sa malemu siya kanu langun u manga ulipen nin. Namba su kinadtalu nu Allahu Ta'ala sa tig nin, "Yuridullahu bikumul yusra." Su Allahu Ta'ala na entu ba i kahanda nin, entu ba i kinaaden nin, inaden nin su agama tanu agama Islam sa yusr. Ya nin mana na malemu, malemu su manga atulan nin, amaingka kasabutan nu taw a Muslim su agama nin na malemu i kinapamaluy lun, malemu i kinabaluy nu Allahu Ta'ala siya kanu atulan nu agama tanu agama Islam. Entu ba i dalil nin, linabit nu Allahu Ta'ala siya sa Suratil Baqarah, ayatan ika-185, "Yuridullahu bikumul yusra." Inaden nu Allahu Ta'ala, binaluy nu Allahu Ta'ala, ya kalilinian nu Allahu Ta'ala sa kanu kapagagama nu na kalemuan kanu, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siya menem sa Suratin Nisa na ya menem pidtalu nu Allahu Ta'ala na tig nin, "Yuridullahu an yukhaffifa ankum wa khuliqal insanu dha'ifa." Entu na nalabit siya sa Suratin Nisa, ayatan ika-28. Ngintu ka su agama Islam na inaden nu Allahu Ta'ala a malemu i atulan nin, malemu siya kanu manga taw a magagama lun, sabap sa entu ba ayatan antu a linabit nu Allahu Ta'ala. Ya entu kinaaden nu Allahu Ta'ala sa kanu Islam, agama Islam sa malemu, na ya kalinian nu Allahu Ta'ala na endaw ka pegkagan su manga taw, manga Muslim a magagama kanu Islam. Na amaingka ka malegen na di magaga nu manusia. Na taman antu lu sa ulian na ayatan antu na tig nin, "Wa khuliqal insanu dha'ifa." Pinakalemu nu Allahu Ta'ala su atulan nu agama tanu agama Islam, kagina su manusia na binaluy sa ya nin ula-ula na malubay. Na taman antu pinakalemu su agama tanu agama Islam, pinakalemu su manga atulan nin, magaga nu Muslim, magaga nu manga taw a bagagama kanu Islam, sabap sa pinakalemu nu Allahu Ta'ala i manga atulan nin. Su agama tanu agama Islam na di kapakayan i sobra menem i kaluwag u kapagagama nu isa a Muslim. Di kapakayan i sobra i kalemek nu lekanin a kapagagama. Di menem kapakayan i sobra i kailut nu lekanin a kapagagama. Ya nin mana na balance i kapegkasandeng nu agama tanu agama Islam, balance i atulan nu agama tanu agama Islam, balance i kinaaden nu Allahu Ta'ala sa kanu niya ba agama tanu ba niya a agama Islam. Aden menem hadith nu Nabi tanu a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya nin pidtalu na tig nin, "Innad dina yusrun, wa lan yushaddad dina ahadun illa ghalabahu." Saben-sabenal, tig u Nabi sallallahu alaihi wasallam, su agama Islam na sangat i kalemu nin. Na dala isa a taw a pakapasangan nin su agama nin. Ya nin mana da isa a taw a sobra, padsubran nin, pakapasangan nin i lekanin a kapagagama. Ya tabia na tabanen. Ya tabia na di nin bun magaga. Ha? Su agama, tig u Nabi, na sangat i kalemu nin. Na da isa a taw a subra, magistrikto sa subra, ya tabia na tabanen bun u entu ba a kapagagama nin, kapagagama nin antu a pinaistrikto nin a benal su lekanin a kapagagama. Ya nin ped a upaman, na amengka ka manga sambayang a nia, na ya bu inibaliwat nu Allahu Ta'ala na lima timan a nia a faradu, na su manga ped a manga sambayang, manga sunnah, na kena intu paliwat sa leka, ugaid a amengka nggalbeken nengka na aden manga balas nengka lun. Langun antu na manga masla tanan i balas nin, manga sunnah antu, na amengka nggalbeken nengka na aden balas nin. Na ya bu inibaliwat nu Allahu Ta'ala sa lekitanu na lima timan a nia a sambayang. Upama ka manga ngala na manga waktu a nia. Lima timan antu a manga sambayang. Na amengka ka pakalegenan nengka su ginawa nengka. Ya nin upaman na sumubra ka sa kanu kapagagama nengka, magistrikto ka sa subra, na tig nengka apia su manga sunnah na i-maintain ku, ibaliwat ku kanu ginawa ku su manga sunnah sa uman aku makapasad edsambayang, bagu aku edsambayang, na ibaliwat ku kanu ginawa ku, di ku tagaken i manga sunnah a nia. Na nia ba na ped i nia sa kanu kapagistrikto, ha? Kagina da pu baliwat, ya tabia su Allahu Ta'ala. Di mapakay baliwatan nengka su ginawa nengka sa kanu kapagagama, sa kanu manga enggagaisa a da ibaliwat sa leka nu Allahu Ta'ala. Na amengka ibaliwat nengka intu ba kanu ginawa nengka, na seka bun i kapasangan, seka bun i tabanan, di nengka bun magaga. Kagina magaga nengka den sa manga punan antu, atawa ka manga ludsuan antu, manga paganayan antu, ugaid a da siguru nin u ma-maintain nengka, ka apia su lima timan a nia a faradu a sambayang, na aden antu na kapasangan lun su taw sa ka-maintain nin sa kanu kadsambayang nin sa kanu pinakahustu, pinakapaganayan a manga waktu nin. Dalem ka maitu na madtinggapas nengka sabap kanu nan na paliwat sa leka nu Allahu Ta'ala. Na di den kapakayan sa leka i apia su manga sunnah na ibaliwat nengka kanu ginawa nengka, ugaid a amengka nggalbeken nengka na aden balas nengka sa lekanin a Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mana bun su mama, amengka ka edsubra sa kapagistrikto, edsubra sa kanu kapagagama nin, na tig nin di aku den mangaluma, kagina amengka mangaluma aku na makangga bu sa kanu kapagagama ku, makangga bu sa kanu kabanuntut ku sa ilmu, makangga bu sa kanu kapedsambayang ku, kabangagi ku, atawa ka endaw den san. Na nia ba na ped i nia sa kanu subra a kabagistrikto nu taw sa kanu kapagagama nin. Na di nia kapakayan a enggulan nu taw, ka ped i nia sa kanu subra a kapenggulalan sa kanu agama, sa pakaliu den sa kanu tidtu-tidtu a bitikan nu agama tanu a agama Islam. Aden menem antu na tig nengka di aku den keman sa manga mapia i nanam nin, mana ipedsapa nengka den, ibagenda, papeddalen nengka su ginawa nengka, sa mana ipedsapa nengka i di ka den keman sa manga sapu, sapu na manuk, manga mapia i nanam nin, manga karni na sapi, karni na kambing, atawa ka endaw den san a manga mapia i nanam nin, na aden antu na tig nengka di ku den kanen, ka entu bun i mapia i nanam nin a pegken sa sulga antu, na nia ba na ped i nia sa kanu kapagistrikto. Ka da peghalal enggu pegharam, ya tabia na su Allahu Ta'ala, la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulih. Di tanu pangunanan su Allahu Ta'ala endu su Nabi sallallahu alaihi wasallam sa kanu pidtalu a nia a kapanghalal endu kapangharam. Ha? Di mapakay haramen nengka su enggagaisa a pinamakay nu Allahu Ta'ala, pinamakay nu Nabi. Di menem kapakayan i ihalal nengka su enggagaisa a inunta na iniharam nu Allahu Ta'ala silan kanu Nabi tanu a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na entu ba, tig nengka di aku den malinig kaleben sa manga mapia i palas nin a pegkalebenan, mana i nia su nanggula nu ped sa kanu manga sahaba sa kanu timpu nu Nabi tanu a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su si Usman ibn al-Mad'un, na entu di bu pila-pila kanu manga sahaba, na guna ba nia silan bangusiati nu Nabi sallallahu alaihi wasallam sa gilek sa Allah, endu entu ba a kinapaham nilan sa kanu mapia a tangga nu Nabi, ka ya kahanda nu Nabi na kapamulan silan sa gilek sa Allahu Ta'ala, su entu a manga sahaba, na midsubra su kinapaham nilan sa kanu entu ba a bitiala nu Nabi, taman sa tig nilan di ka den mangaluma kanu manga babay, di ka den keman sa manuk, sapi, kambing, atawa ka endaw den san a manga mapenanam a panganengkanen, di kami den gakaleben sia sa manga mapia nia a pegkalebenan, di kami den malini galeben sa malemek a bagigan, di kami den malini galeben sa walay a mapia i palas nin, ka nan kami den malalaguy sa manga kuan anan, manga takub anan. Na entu den ba i ped a manga bitiala nilan. Taman sa nakauma silan sa kanu Aisha a kaluma nu Nabi, sa ya nilan pidtalu na pila ka rakaat i sambayang nu Nabi, manga sunna nin. Na pidtalu ni Aisha i tig nin maya, maya, maya. Pidtalu nu Aisha radhiyallahu anha a kaluma nu Nabi i maya, maya, maya i kadakel nin su sambayang nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tig u entu ba a manga sahaba a tig nin lawanan na pan. Taman sa kapuasan na aden midtalu kanilan sa maya di kami den muka. Ka pedtatalusan nami den i kapuasa nami, di kami den temulug, ka tahajjud kami den mamikal, sambayang kami den, di kami den mangaluma sa babay, kanu manga babay, ipedsapal nilan den kanu ginawa nilan. Na nia ba, midsubra su kapagistrikto nilan sa kanu kapagagama. Na ngin a nanggula, guna intu makasampay kanu Nabi sallallahu alaihi wasallam, na ya nin nadtalu na tig nin, "Ma balu aqwamin yaquluna kadha wa kadha." Tig u Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Lakinni ana usalli." Saki, tig u Nabi, na pedsambayang aku. "Wa anam," na benal ka pedsambayang aku, benal a pedtahajjud aku, tig u Nabi, na pedtulug aku bun menem. Da aku manggula i di aku den temulug sa di den a nia kabelenek atawa ka di den a nia kapedtelen sa kanu kapedsambayang, kapedtahajjud. Pedsambayang aku bun, tig u Nabi, na pedtulug aku bun. "Wa asumu," nandu pebpuasa aku bun, tig u Nabi, na pembuka aku bun menem. Di ku penggulan i apia su simadep den su senang, na di ku pan ibuka su puasa ku. Ya nin maana na su Nabi na endaw i kasadep u senang, na magagan, sa magagan na pembuka sekanin. Na tig u Nabi, "Wa atazawwajun nisa." Na saki bangaluma aku bun sa kanu manga babay, tig u Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na entu ba pidtalu nu Nabi, tig nin, "Faman raghiba an sunnati falaysa minni." Entain i taw a mabensi sa kanu nia ba a manga sunna ku, lumiu sa kanu nia ba a manga sunna ku na kena ku tagapeda, nakaliu den sa kanu laki a pinggalebek, tig u Nabi sallallahu alaihi wasallam, kanu nia ba a hadith a napanudtul ni Nasa'i sa kanu isnad sinahih ni Albani. Na entu ba, di mapakay anggulan atawa ka edtalun nu taw intu, di den mangaluma, ipagharam nin kanu ginawa nin i kapangaluma, di den keman sa manga mapia i nanam nin inunta na pinamakay salkanin. Di den galeben sa mapia i palas nin a pegkalebenan, inunta na gasulut nin, udi na nan den salkanin, na anan tu na endan nin, kabensian nin intu, na sobra ba intu ba kinapagistrikto sa kanu kapagagama, na di ba intu mapakay. Na nia ba kapangaluma nia, na amaingka isapal nengka kanu ginawa nengka. Langun antu ba i manga upaman a nalabit tanu antu na uman i isa lu na aden upaman nin. Ugaid a nia bu ba i upaman ta na nia ba sa kapangaluma nia. Pinamakay salka nu Allahu Ta'ala i makagaluma ka, magidsan i babay ka atawa ka mama ka na pinamakay salka nu Allahu Ta'ala. Na amaingka isapal nengka kanu ginawa nengka, na mabinasa ka. Su Allahu Ta'ala na katawan nin i ngin i makagkapia kanu ulipen nin. Katawan nu Allahu Ta'ala u ngin i di magaga nu ulipen nin, nandu ngin i magaga nu ulipen nin. Na nia ba atulan na agama nia, na inimasad den nu Allahu Ta'ala salkitanu, nia bu lekitanu na katuntul lun. Na amaingka kalumiu ka lun, na mabinasa ka. Ha? Ilay nu ba i salakaw nia i manga agama nin. Ya nin den upaman, na nia ba i manga madre nia, manga pari nia, upama na di den silan pegkaluma, di den mangaluma su pari, ka ya nin tindegan, endaw nin madtulan su galbek nin. Endaw nin madtulan su kabangagi nin sa nia ba i Bible nia, endaw nin madtulan su kabangagi nin sa kanu agama nilan. Endaw nilan madtulan su maitu kun ka paninilbihan nilan salkanin a Allahu Ta'ala atawa ka pegkilalan nilan a Kadenan nilan. Na ngin i manggula, mabinasa silan. Ka mapapangilay bun nu ginawa nilan i babay, mapapangilay bun nu ginawa nilan i mama, su manga madre, sabap sa binaluy silan nu Allahu Ta'ala. Su babay na binaluy nu Allahu Ta'ala sa aden lilini nin sa mama, na su mama na aden bun lilini nin sa kanu babay. Na nia na sabad sa kanu maginged i nia ba, su mama na aden babay. Aden babay na aden mama. Na ngin i nanggula na binasa silan. Tamuan tu pidtalu nu Allahu Ta'ala, tig nin, "Qul ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum." Edtalu ka Muhammad kanu silan antu a manga ahlul kitab, aden kitab a pedtuntulen nilan, i di silan mapedsubra sa kanu kapagagama nilan. Ya nin sabap na mabinasa silan. Ka apia nia bu ba, penggulan na salakaw a nia a manga agama, salakaw a nia i agama nin a manga taw, na apia sia bu sa kapangaluma ka isapal nilan kanu ginawa nilan, na ngin i manggula? Aden antu na makanggalbek silan sa inibpasad nilan i di nilan galbeken, inunta na manggalbek silan bun. Aden antu na manggula i makanggula bun su mama enggu babay. Sabap sa inisapal nilan, iniharam nilan kanu ginawa nilan i maitu ba i pinamakay antu a kagkaluma. Aden antu su pari na apia di mangaluma, na aden antu na makanggula bun sa haram antu, atawa ka makanggula bun sa zina antu. Na maitu bun i madre antu, na antu na makanggula bun sa zina. Gagingay silan, aden antu na makagingay su pari, sabap santu ba. Upama nin tu a di nilan man magaga su nganin a kaliu nilan kanu atulan u agama, atulan u agama, agama a ebpun salkanin a Allahu Ta'ala, atulan a ebpun mismu salkanin a Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tamuan tu nadtalu nu Nabi sallallahu alaihi wasallam i tig nin, "Halakal mutanatti'un," qalaha salasa. "Halakal mutanatti'un, halakal mutanatti'un, halakal mutanatti'un." An Ibni Mas'ud radhiyallahu anhu, rawahu Muslim. Mabinabinasa atawa ka nabinasa. Mabinasa su silan antu a manga mutanatti'un. Ngin i pidtalu a mutanatti'un? At-tashdid fi ma la yanbaghi wa fi ghairi mawdi'ihi as-sahih. Nia ba su manga taw antu, tig u Nabi, mabinabinasa silan, nia ba su manga mutanatti'un, manga taw a pedsubra i kapagistrikto nilan. Manga taw a pedsubra i atulan u lekanilan a kapagagama, kapakaliu den sa kanu bitikan nu agama, agama Islam. Na ngin i pidtalu nu Nabi? Mabinasa silan. Ka di nilan bun magaga. Nakatelu pimbabalinganan u Nabi, "Halakal mutanatti'un, halakal mutanatti'un, halakal mutanatti'un." Mabinasa su silan antu a subra i kaistrikto nin, bagistriktuan nilan su manga enggagaisa a di dait a bagistriktuan. Ha? Aden dait a bagistriktuan, na di silan lu ba pakapagistrikto. Aden menem dait a di bagistriktuan sa subra, na lu ba menem silan peggalmek. Na mabinasa i manga taw a maya ba i ukit u kanilan a kapagagama. Su agama tanu na yusr. Yusr. Tig u Nabi, "Inna dina yusr, yusrun." Saben-sabenal su agama Islam na sangat i kalemu nin. "Wa lan yushadda dina ahadun illa ghalabahu." Da taw a magistrikto sa subra, ya tabia na tabanan. Tig u Nabi, "Fasaddidu." Pagagama kanu, inggulala nu su agama nu sa kanu tidtu-tidtu a bitiala nin. Inggulala nu su agama nu sa guntudu. Ha? Enggalbek u su atulan nu agama nu sa pakahustu, pakaguntudu kanu bitikan antu a bitikan nu agama tanu agama Islam, di makaliu. Di edsubra i kalemek nin, di menem edsubra i kailut nin, ugaid na nasasangan a kapagagama. Wa qaribu, tig u Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya nin mana na amaingka di nengka den a benal magaga i makaguntudu ka, sabap sa kanu di pedsasabpetan u leka lun a kamamanusia, na di ka menem penggula i edsubra i kapakalebek nengka kanu kapagagama nengka, sa tig nengka malemu man su agama. Inunta na nakaliu ka den a benal sa kanu kalemek u agama ka midsubra den a kalemek. Na amaingka ka maitu ba, na ya pidtalu nu Nabi na tig nin, "Wa qaribu," di enggapasu. Apia di nu den a benal gagaga i makaguntudu, na makasiken-siken. Siken kanu sa kanu tidtu-tidtu a bitikan nu agama, agama Islam. Wa abshiru, nandu pamanudtulun, bitiala nu su agama nu na sangat a malemu. Ha? Bitiala kanu sa su agama nu na malemu, ibag-encourage, dikena ipen-discourage kanu manga taw. Pendakwa ka, na endakwa ka sa ya nengka kahanda na madtalu nengka su bantang, nandu makaakat ka kanu manga taw a mabaluy a pedsimba sa Allahu Ta'ala, mabaluy a magilek sa kanu Allahu Ta'ala. Dikena pembitialan nengka bu su Islam, sa tig nengka, Apia ya nin kaaden i madakel i tidtu malini, apia ya nin kaaden i madakel i masugat, ya importante na madtalu ku i bantang. Mapia bun i kadtalu sa bantang, bantang a atulan nu agama, bantang a bitiala nu Qur'an, bantang a bitiala nu hadis. Ugaid na di nggapas ka i madtalu nengka i bantang sa kena matag madtalu nengka bu, ka amaingka makasampay lu kanu taw na matalima nin sa mapia sabap sa leka na mapia i kinandakwa nengka. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah. Ndakwa ka sa ya ka usal na hikmah. Ya pedtalun a hikmah na su bitiala nu agama Islam na sia ka kandut kanu Qur'an, sia ka kandut kanu hadis. Kagina ya pembitialan na agama na kandut ka kanu Qur'an, kandut ka kanu hadis, dikena pebpalenan bu a akal, kagina agama nia na kena kinua sia sa akal, ka sia kinua sia kanu kadtalu nu Allahu Ta'ala bun kanu Qur'an, endu kadtalu nu Nabi kanu hadis, hadis nu Nabi tanu a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndakwa ka sa makaenggat ka, makaakat ka, maka-encourage ka, dikena pendakwa ka sa kadsabapan lemban den gaila su manga taw sa leka. Lemban den malalaguy su manga taw sa leka. Lemban den pakatangka su manga taw sa kanu agama Islam. Na kena man i kandakwa. Ka ya kandakwa, na tu ba pidtalu nu Nabi na tig nin, yassiru wala tu'assiru. Pamakalebu kanu kanu atulan nu agama nu. Sa kanu tidtu-tidtu bun antu a atulan nu agama nu. Wa basyiru wala tunaffiru. Pangenggat kanu, ndakwa kanu, akat nu su manga taw, pamandu nu silan sa panun antu i kalilini nilan sa agama, endu panun antu i kabaluy nilan a balasimba a magilek sa lekanin a Allahu Ta'ala. Dikena ulian nu kakineg nilan kanu bitiala nengka, na apia ngin den i kabenal i nintu a bitiala, kabantang i nintu a bitiala, ka bun sa Qur'an, bun sa hadis, na sabap sa da sa leka su hikmah, da nengka makua su tidtu a bitiala nu Qur'an, da nengka makua su tidtu a bitiala nu hadis, da nengka makua i tidtu antu a indawan. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Ya nin mana, na apia pan ya nengka bagusalen i Qur'an, endu su hadis nu Nabi sallallahu alaihi wasallam, na indakwa nengka sekanin sa makanggulalan, sa makamana-mana ka mangindaw, makapangindaw ka. Makapangindaw ka, ha? Ka amaingka kabitiala na makapangindaw nengka, na ya den kadadakelan sa kanu bitiala a sia pakaukit sa kabangindaw, kapendakwa a bangindaw, na ya kadadakelan na madakel i tumalima lun. Apia di sekanin insigida a manggalebek nu pendakwa nengka, na lu kanu ginawa nin antu na malemu makatalima. Ka mamba i kandakwa nu Nabi, dikena madtalu nengka bu i bantang, pedsakitan nengka su manga taw a pendakwa nengka, na di ka makandakwa. Ngin i maana na dakwa, sia bu sa mapayag na maya ka pangenggat. Ibag-encourage nengka su ipendakwa nengka. Na panun i ka-encourage nin, u sia den gailay sa leka i kabagukag nengka kanilan, sia den gailay sa leka i kabamugaw, kapedsugaw nengka kanilan, gasugawan su manga taw antu a ya nengka kalinian na makasupeg sa leka, makasupeg kanu agama, makanggalebek sa ibadah, mabaluy a magilek sa lekanin a Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nia ba, inna dina yusrun. Saben-sabenal su agama tanu a agama Islam na malemu. Ugaid antu ba, malemu su manga atulan nin, na di tanu menem gulan i kagina ka malemu, na subra i kapakalemek tanu sa kanu kapananggit tanu kanu agama tanu, ka maitu ba sa bitiala tanu antu su agama tanu a agama Islam na nasasangan, aden bun ka-istrikto nin, endu aden bun kalemek nin, balance i su kuana agama tanu nia a agama Islam, na apia ya nin kaaden i su agama tanu sa kanu kinadtalu nu Nabi sallallahu alaihi wasallam na yusr, malemu i manga atulan nin, na entu bun ba i kadtalu nu Allahu Ta'ala na tig nin fattaqullaha mastata'tum. Ikagilek nu su Allahu Ta'ala sa tedtab u lekanu a magaga a ukit a kagilek sa Allahu Ta'ala, sa manggalebek nu su taman a magaga nu ebpun kanu manga kasuguan nu Allahu Ta'ala, endu kadsanggila nu sa endaw taman i magaga nu ku nganin-nganin a inisapal papedsanggilan nu Allahu Ta'ala endu pinadsanggilan u Nabi tanu a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kagina ka maitu na sia bun den taman. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.